Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ancora peradaban, ancora tatanan bangsa Kak Dinto karena sebab telok Kak Dinto irosak samangken berusaha untuk dirusak tak oning pas era si arosakah keng jelas usaha-usaha Kak Dinto sambenare tambah are Kak Dinto jelas bedeh si melakukan. Kenapa? Pertama, untuk menghancurkan Indonesia, setung hadmul usrah. Nomor dua, hadmut ta'lim. Nomor telo, isqatul qudwah. Apa? Ada tak kira tahu reja. Ada apa? Ada mulai gelak rela anu rela. Orang dah iya kepilah. Mak kata onjek serius segi air ya. Agak tak yun jeung boleh. Lakar repot tretan penceramah cat kau tuh harus bisa memahami psikologi penonton. Memang penonton mustamiin. Allahumma shalli ala Muhammad. Telok hal Kak Dinto tretan rencana demi rencana sudah dilakukan. Ada beberapa kekuatan besar untuk menghancurkan Kak Dinto. Abdina sarang para ajunan tak ngauningi keng usaha Kak Dinto beda. Mun pas setelok Kak Dinto rosak, ancor teretan, ancor Indonesia. Kita tidak akan senikmat hari ini. Pengajian lah tak kira ramih ngare deh tak kira. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama untuk menghancurkan kebudayaan Kak Dinto, hadmul usrah, hancurkan keluarga. Keluarga makin yancor. Dengan adanya budaya-budaya baru, kebiasaan-kebiasaan baru si ampun mulai dilakukan dalam keluarga. Keluarga Kak Dinto kompolna dari komponen bangsa si paling kene terdiri dari pak, embu, anak, kaeh, nyai, mbana mun ki ibadah, mun kita mate. Le Kak Dinto para rabu akan dihancurkan karena di dalam keluarga Kak Dinto merupakan pondasi. Salah setunga secek padanga Kak Dinto alai ke bizaujah. Singa berok ngastete nih kah bizaujah. Ada upaya mangken panapa? Banangi keluarga Kak Dinto diusahakan supaya ampun malu mengakui dengan keadaannya. Alai ke bizaujah. Ayo marah pikir. Dalam keluarga mangken Kak Dinto Pak ampun bida sarang lambe. Lakeh bedetu ge sebeng-sebeng, binih bedetu ge sebeng-sebeng. Lemangken orang laki kewajibna pun apa Pak? Nyari nafkah, napa boleh? Ya banyak lain lah tugas selain dari nyari nafkah, mabunga anak, mabunga bini, adidik anak, adidik bi. Kak Dinto penting. Dan ternyata kita lihat tugasnya seorang istri. Lah aku nering bini ini kenapa? Nang bian Pak. Kalau tanya ke you, kenapa tugas nering bini you? Abu mak tedung ban you. Allah gelak posak wala korosena la kerja kuni. Mulai ben siapa ban you? Cak reng yak kakak ki bededina. Aduh. Allahumma shalli ala Muhammad. Orang bini Kak Dinto selalu identik keleben cak ocak. Cak lalako nareng bini. Montak nengi kasor dapor ya somor jelas. Tetapi para rabu jangan sampai tuh gesereng bini Kak Dinto melampaui haknya dan wewenangnya. Orang bini Kak Dinto cek sampai ketika Kak Dinto. Karena bila lah ampon tuh gesereng bini melampaui dari sesama stena ilakoni ancor panika. Ancor tak ancor? Ancor pesena telur. Para rabu saya banget abdina muljaki. Samangken orang bini ampun tak pati pernah nengima Roma. Mangken ampun noro alakoh. Ya Allah. Terutama nengi daerah Kak Dinto kan jadi pun biasa. Menabi Sumenep Kak Dinto biasa alako cuko. Mune kan to alako rokok. Leras. Coba ada jadi dari Sumenep nombok ke Mekasen. Benar ya Allah. Kijak saking entak anu kerwa. Ya Allah. Bila mangkata pahadan dandan agluwing. Tal kenom dedenom. Apa ongguan nasi bote nom.
Nasi kuring nasi pote nom ben kelapate njok ongkuan sebini bila gluing mateh silake. Allahumma shalli ala Muhammad. Yuk cek sampai empian ni kayu melampaui tugasnya. Pana pernah nangi compok boy. Mangken ni kering bini ampun tak betenda mun pas nangi compok meloloh. Haknya sebagai istri, wewenangnya sebagai istri ampun ditinggal. Orang bini kak dinto mestena adi di anak. Aduh mangken ada anak ni king sangking aki. Insyaallah manabi Makassar ni kak ento sobung. Sebenarnya isu menep. Sobung ya ento kan? Bengki sobung pita na maksud apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh ya Allah, jak mila tepak ka Sumenep tereta ni daerah tina ka ento kecamatan Perageun di saing panas. Kan PA-PAan pani keperinduan ing panas kar dulu. Aduh ya Allah, lain pole ada budaya mangken kak dintu tak pernah compok. Kenapa? La areh kan penakan naptina. Ya tak percak tak penyale asli colok ngocak mata keng dengar leh. Berema nom campung doa nom mangkata demak benak ke Jakarta anom. Oh som ke Jakarta. Ing tanya aki apa Jakarta? Aja tuku. Tuku ijaga. Pokon benare tak mau imu ben orang si nyabis gini kegunaan sampung doa nom, mang kada ke Jakarta. Aduh beda apa nang Jakarta jan beke. Lepani kabar Abu, abdina tak maksud nyala aki ajunan, tak maksud kang kuimang lo da ajunan punten. Tapi abdina sarang para ajunan ngireng kiki boleh, jek sampai tatanan dalam keluarga panika rosak. Karena kenapa? Lah peteku ini pesantren, lah ayah ajarin pesantren. Lai dandanin depak ke Roma namun nembun tak bener pada penepan sekali tak bisa. Makanya si pertama harus dipertahankan nih Kak Dinto bagaimana al-usrah keluarga Kak Dinto tidak rusak. Jangan sampai rusak nih Kak. Hadmol. Jadi si pertama hancurnya kebudayaan, hancurnya tatanan, ajaran-ajaran Islam Kak Dinto. Manabi ampon lanang al-usrah keluarga Kak Dinto. Ampon rosak singa bebini singa ban yu petepak yu ongguan abdina sering mator kakun kareng bini meloloh karena hakikat Prabu anak Kak Dinto biasana berjere tak berjerena etan tuaki sarang embun menepak kan ki nomor telon embuk tel nomor telon langsung merempan apa singa yu dua kianan ki buru cek bahagian naftina bade siapal 30 jus pun alhamdulillah tahun papa nomor apal berempat nom jus amma jus amma yatazaalun itu antara ka jus amma jaring ladongi mamin belekal atermiter inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar fasalli rimbolan matoan bade budin inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar kalau pai iulang boleh mada iya mace lanjenga inna ya si jan matoan budin maca pun inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna la ta'laten matwana intar kaitin inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la ta'laten ni kon la ta omes Allahumma Muhammad tiga ngai Pak Bu nomor setong hati-hati di keluarga. Potra-potri abdina sarang para ajunan ampon badan yang pesantren. Lai dandanin jak rosak yang Pak. Setuju? Kamu kemanfaatah. Terus nih lagi. Tak leso ki Pak. Leso. Sakit tengah. Badan si sakit tengah. Yuk nang Pak. Yuk sakit kapi bela yuk. Ya mayu, beda kayak buri beremara. Ya itu lagi kok, saya sakit mantar tulia beres, saya sakit mantar tulia sehat, mantar tulia bisa alakoh, mantar tulia sehat.
Tak langkong ngaperiksa becet sambil jak guna min meloloh. Vaksin. Iya, ngeroduk mensero amin. Muka-muka pasti hata amin. Mantar banyak rezekina amin. Iyut mun tak alako. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon kenika. Saya nomor 2, napa saya menyebabkan hancurnya tatanan dalam keluarga? Napa? Hadmut ta'lim, hancurkan pendidikan. Napa nih kak? Yakni dengan alaika bil ustad, alaika bil muallim. Ngastete nih kak. Samangken benapa yang terjadi? Jadikan posisi guru Kak Dinto menjadi posisi yang tidak berharga. Kak Dinto beda usaha-usaha seketika itu. Guru nih Kak Dinto para rabu ampun seakan-akan pah yang kepada guru Kak Dinto luar biasa. Murabbir ruh syadidi rabtina jiwabtina sareng para ajunan bisa ngarte. Bahkan rebede cao-caan ngaria. Cao-caan mangken satia lah tidak bidana. Tak ustad, tak santre, maaf, bade sampai ngocak tak kiai kok. Ladak bidana pengajian ben malam. Ada seperti salbut, badat ada. Badat ada. Jek sampai kalimat Kak Dinto diulang-ulang para bu. Kak Dinto caca salah. Kak Dinto hake katemunkeun kopeng bener kenge pemasok ke ates ha. Tak sami punten. Luta apa sekalangkong ajunan Kak Dinto para bu. Mun tak geng bada ustad, mun tak geng bada guru-guru para kiai sesabar alatini potrana ajunan. Dapat dibayangkan teretan. Abdinah anak lakadung telok. Anak abdinah telok samangken Kak Dinto para buta oning pasera guruna. Tiba-tiba toles na ampun genteng, ampun bisa maca Al-Qur'an. Aduh ya Allah, apa ngerasa abdinah? Dumata apa ngerasa aja ngabek jet biasa keje benanan oreng. Kan kol 6 gulak-gulak aja ngamuroketa faslun la ya juzu tak kenging al akhdhu pana pengalak ko iman manceng tak boleh ngalak manceng bah mak kasokan mak benapa wah Allahumma shalli ala Muhammad ban laku ngacemeng du ya Allah lesoh le ternyata anak abdi nak Kak Dinto Prabu ampun oning maca ya Allah aduh siapa benak sing ngajari nak siapa guru na benak abdi na pernah kenapa ajunan pernah tanya ki pas saya guru na ben kenapa ajunan pernah tanya ke putrana apa tanya ke putrana siapa guru na ben bada iya aduh dimarah iya tanya ke anak-anak bulan mulai nangis Enggak pentong bi ustad. Bah tanya pan. Siapa ustad aja Bada. Duh mata lagakan cek-cek menut sengaja. Tanya aki ustad teretan. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadikan Ustadz Kak Dinto kemudian menjadi sesuatu yang tak berharga. Usaha ketika Kak Dinto ampun beda. Ngasteteh singa. Sekali aba akuru tetap akuru. Sampai mate panika tetap ku. Al-alimu habibullah walau fasikan, al-jahilu adullah walau abidan. Guru abdina sareng para ajunan Kak Dinto orang alim. Kak Dinto tetap kekasih na Allah. Sanajan guru Kak Dinto orang fasik. Aduh, jak mangken guru na, pola letak cocok kayak berapa guru ni rojak. Rojak saya guru. Iya jedan jan si anong kok lihat dar mah bari kau dong kok abid lah saya tahu. Mana dar mah iya jedan, mungko taring cerita ir bari rodar mah iya, jangan usah anu. Iya jedan. Badat ada. Ajak mun guru nejak rojak. Sorwa manfaat mun ngaji ya. Iya manfaat yang tetemu bibun fuad. Allahumma shalli ala Muhammad. On, para Rabu siap cina muljaki. Saterusipun saya banget penting juga diperhatikan. Singa regenga itretan, cek ring penceraman nih katretan, cek dentos lawan. Asli, saya dentos lawan. Nare mulai gelak ulang kok tanya gimana dah. Saya nomor telok, kenapa saya sangat babaja dalam kaudian abdina sareng para ajunan bisa menghancurkan tatanan seponsip Kak Dinto. Kenapa? Isqatul qudwah, hancurkan panutan. Dengan cara pun apa? Yang Kak Dinto kalau cara-cara saya tak tepak, akad dia saya gelak.
Banyak caca-caca saung kunamunkeun kopeng katon bener tapi bila depak kate salah. Gigeruan pun banyak nengi masyarakat bentak. Saat iya lah dak pita na benoreng sing ngarte bentak ngarte, dak pita na kiai bentak kiai, dak pita na ustad bentak ustad, badat ada. Banyak kan? Lah Kak Dinto cek sampai eta menengati abdina sareng para ajunan. Kak Dinto oca sa. Karena orang alim Kak Dinto para buta sami. Sanau sani sakuni ampun ngamalaki ilmuna, ngamalaki atas sedaja pengetahuanna. Kak Dinto pita karena kulaku bila ampun nangyari akhirat ternyata orang alim anak foto abdina sarang para ajunan. Saya pernah ngaji, saya pernah ngamalaki makini sakuni ilmuna Kak Dinto pagi paling keistimewaan sarang Allah. Napa? Begitu masuk akal ke surga Kak Dinto pendek sarang Allah. Kif huna hatta tasfa'a hibba'aka min akribaika. Nang ban geluh. Jangan masuk pas ngocak orang sandi ilmu panika. Mak tak masuk abdina. Kak Dinto kafur abdina entos geluh. Satia baan andi keistimewaan paring ben Allah. Apa? Aropa abri syafaat. Ajak kapila balana baan saya kesenengi baan. Alhamdulillah. Lah Kak Dinto sing ngiba abdina sareng para ajunan, anak abdina sareng para ajunan. Lebih-lebih sampun hafal Quran. Bahkan dalam setong keterangan Kak Dinto Pak Polo ke atas, Pak Polo ke bebe. Sateja benga sepona benak potona Kak Dinto bakal eke bepagi masuk surga. Amin. Pak aja amin. Amin ya robbal. Kak Dinto para luar biasa. Maka ngastete alaika bil ulama. Samangken para ulama seakan-akan Kak Dinto ampun pas sobung. Ngastete banyak cara. Karena saat semakin ada upaya yang dilakukan, kangkui penapa? Menghancurkan panutan-panutan Kak Dinto. Makanya kiai-kiai sebede Nahdlatul Ulama ngastete. Ngastete kadung aba guru sampai mate Kak Dinto tetap guru. Kenika cerita. Telok nih kah? Kak Dinto sekotu perhatiaki abdina sarang para ajunan. Lapak HTN. Lah orang Kak Dinto Pak Alemin. Singa ngastete mun ka ulama ka guru abdina sarang para ajunan. Karena abdina sarang para ajunan begitu paham atas sateja si ampun ibu lengaki jelas Kak Dinto statusnya sebagai guru ben bilang pun teti guru sakala naki abdina ngulanga sekali aba guru sampai mate tetap ku duh jak mangken panika ceritaan bila Pak Herod Torot ampun panika nalar katak cetak nak kana santri abdina dari PAUD sampai ke perguruan tinggi Kak Dinto tapak nyep-nyep ngajar. Aduh berak para rabu, berak ongguan berak. Siapa paling gampang panika bilang ngajar kuliah ternyata. Halu nah, ya bisa mator ketika into pola abdina cita jalan nih. Bokeng cek kedengar songar panika, tak mahasiswa tak mahasiswi bila dapat riberin panika. Bode saya izin jan. Bila dapat kaitian abdina izin Kak Dinto jan. Izin sudah remah. Mak minggu benar na ya ben absen ala tak masuk dak ben. Ternyata apa jawab luar biasa nih. Sapurana Kak Dinto. Arapa? Abdina keperhatian. Aduh, siapa nak sesedo? Nyai Kak Dinto. Aduh ya Allah, innalillahi wa inna. Bila nak sesedo nak? Oleh Pak Poluaren Kak Dinto pun. Tore, ita apa kada remen ka? Arwah, tale joko-joki gulakku magi kurun. Ye jak gurun pada tak akala patas jak mola. Silakan pintu ditutup dari luar. Ya maksudnya roh keluar sangat abdina Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngajar tika, bu ibu dia. Ibu tika, ibu RR. Melarat. Kak Dinto Toman sering abdina cerita. Ketika ngajar pernah Kak Dinto bentoh, ya Allah, kun masuk salah lagi nih Kak. Kenapa saya salah lagi? Pernah abdina Kak Dinto ngajar. Ibek to ngajar Kak Dinto para rabu kan mun bu ibu ini kebiasa kadang ibek ropok manisan ini kebi pos-pos. Lah abdina depak ka kelas Kak Disa langsung bapak ya mata apa debi ibu Pak beda remah mun ibu ngibek ropok bah ada apa nak mamben perak ngibek HP ya Allah ini kapun salah lagi gulaku mengucap ngajar TK gini apa ora lain siya gojok salang pakaiknya duh ya Allah apa ora bapak-bapak rekunta wagabay ya pada ben sineku mik
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon kenika para tantretan. Para rabu siap cina muljaki telok hal kak dito ko tui kageteh. Jadi situng nyaman gelak napa? Bahwa hancurnya peradaban, yulang area. Ada tak kok ketondur ya kok. Biasan jin junoba bolan pasti jenan jin. Yo nomor situng napa jangan gelak? Hancurnya tatanan bangsa kak dinto kalaban setong ancuran apa? Hah? Hancurnya keluarga. Nomor 2 pendidikan. Nomor 3 panutan, hancurnya panutan. Le panutan kak dinto para rabu para kiai sebade Nahdlatul Ulama manabi beni abdina sareng para ajunan pasera si atoro. Jarang semangken pah terlalu masuk ke dalam. Manusia, guru, ulama, kiai kak dinto manusia. Beni robot, biasa salah nih kebiasa pun. Cuma abdina sebagai murid tak pantas norok ka urusuna kiai. Tak pantas norok ka urusuna guru banika. Paham iki? Kon kenika. Berempat lah. Oleh 10 menit ya lah. Siapa darah. Lanjut. Terus kelar sampai koltung. Kelar. Ya marang ke atas ketelo saya ganti ya. Idu idim bedereng pengajian batak kol situng kol 2. Mara mi beda sia ganti ya, mara ke atas. Kiai Joko jogi gulaku. Alhamdulillah Muhammad. Para rabu siap tina muljaki pon. Sampun abdina sareng para ajunan paham. Maka sangat penting kak dinto jugan abdina mesen bahwa ejaman saat semangkin kak dinto para rabu ampun banyak hal-hal sesangat harus diwaspadai. Kotu ekangas teteh abdina sareng para ajunan seteja. Terutama dalam panapa nak foto abdina sareng para ajunan. Jaga kak dinto para rabu, jaga. Karena mana bita jaga. Bedena santre, bedena nak foto kak dinto tak ekangas teteh. Tak beri kesekakengan di dalam odin lebih-lebih di dalam ajaga kapar cajakna. Maka sekejena bekal ancor. Maka penting juga abdina mangastete da aba abdina tor ngajak da para ajunan. Beda telok hal kapar cajaan kak dinto ko tujaga sareng abdina tor para ajunan seteja. Setung kapar cajakna santre da guru, nomor 2 kapar cajakna nak foto da orang sepo, telok kapar cajakna bini dak kalake. Nika juga parlo ijaga untuk mendukung agar tatanan bangsa kak dinto tak rusak. Santre kak dinto potu jaga kapar cajakna. Banyak hal makin sampun ropana terjadi. Hilangnya kapar cajakan santre kak dinto karena diantaranya situng selama mulai dari tahun 2016 abdina kak dinto katakdir keliling Madura. Dari Timor, Mekasan, Sampang, Bengkalan, napa? Ya gara-gara NU ternyata. Abdina nelete ternyata ampun banyak pesantren setak mulang kitab-kitab kona, kitab ahlak sedeti palang gerena para ulama kona. Makin banyak pesantren-pesantren ngastete. Keng abdina yakin menabi pesantren Miftahul Anwar, abdina yakin karena kak dinto pesantren saya bangun sarang para kiai, si afiliasi perjuangannya ndak kana Nahdlatul Ulama. Amin ya rabbal alamin. Moga-moga tetap sampai akhir zaman. Banyak pesantren semangken labo ngeplang kak dinto, tak nyebut asmana abdina. Labo ngepondok pesantren bla bla bla. Tapi begitu nyampe di dalamnya ampun tak yajarin taklimul muta'allim, ampun tak yajarin adabul alim wal muta'allim, bidayatul hidayah, ampun tak yajaraki. Kenapa boleh sabina sulam candring kona. Kak dinto ampun sobong. Sehingga ahlak kesantreh dak ka guru kak dinto semakin hari kak dinto toron. Mangkana ngasteteh tapi punten ajunan insyaallah tak kira salah. Badan yang pesantren Miftahul Anwar insya Allah saja kitab-kitab saya sebut abdina tetap ibulang kak dinto. Alhamdulillah. Ngastete teretan.
Se nomor 2 boleh secek bebejen nah helang kapar jajana santri dak guru kak dinto karena bedena caca-caca salah can kelek. Ada banyak kalimat-kalimat se kalimat kak dinto salah. Beda kalimat ketika into engkok mun karwa guru mun ka tengkan anja tak norok kok bada engkok guru mun karwa keng mun kano anja tak guru ya kok bada tanda kenika salah sekali abak guru papa kuna guru ternyata. Cek laja caca panika. Mangkana seorang Habib Kak Dinto pernah sedekah menuntut ilmu aban Kak Dinto montuk asakola. Kak Dinto benarin sedekah. Napa tujuannya di sedekah? Perak jawaban dari petanya sampun tanya Habib Kak Dinto. Abdina asadekah benare abdina cuma nyoon da Allah. Allahumma stur uyuba muallimi wala tudhib barakata ilmihi minni. Ya Allah nyona totop aib guru abdina. Cek sampai bapadeng abdina bencek paling keegi barokah ilmuna. Ngerti? Dadi abdina sarang para ajunan ngastete. Kaparcajaan santri dak guru Kak Dinto harus dijaga dengan cara situng ngastete singa pesantren se pamasuk abdina sarang para ajunan tengku gelu. Bedenja Safina Sulama, bedenja apa? Bidayatul Hidayana. Bedenja si anyama pengajaran Adabul Alim wal Muta'allim. Kak Dinto ampun sobung, saya kebiasa Kak Dinto santre ben guru ampun letak, aduh ya Allah, penghormatannya karo abal-abal. Dimin Kak Dinto saporan pas yutingan nih tigal tangki. Kan pada anu sia mola, cek kira ya pas ngocae ya upload ke Yusuf kira. Upload ke Yusuf, penyaman duga dungano apa masuk ke Yusuf. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena cek ampun seketika Kak Dinto para rabu. Manabi abdina sarang para ajunan kemudian pas tak ngastete ongku pesantren kun lakornako masuk akidah ke pesantren sesenyata nang dalamnya ampun tak hati saya jelas aki abdina sabina ampun sobung ahlak sebiasa tetita tekena ulama kon ampun letak jeraki inggi sobung pita neben sekolahan sesifatnya Kak Dinto konvensional lomololo na kun penter. Muka-muka abdina sarang para ajunan nak foto tetep apalang keren dek kasih sebut abdina. Amin. Amin ya robbal. Kenikah petaritan. Kenikah si nomor situng jaga ke parcajian santre dengan cara napa supaya pakun parcajian nyare pesantren sesageran dengan pesantren Kak Dinto tetap ahlak kona ki yang kui pengajaran kona Kak Dinto yang kui. Nomor 2 penapa singa je laje caca engkau mun karo akuru mun karo enjak sebenting engkau enjak tak biasa. Aja sekali aku guru sampai mati tetap aku. Pon. Saya nomor 2 teritan kau tu jaga. Kau tu jaga kenapa? Di antaranya adalah mangken ring sepo kau tu aja gak perjanjian anak foto. Mangken banyak nak foto tak percaya ke ring sepo anak pareng kau anak lecek terutama empuk dia. Ada mulai gelak rekan banyak hati apa guru ring awal jual guru yu biasa nani kapon. Mangkenan nih kak. Kelaanan minta pesa 5,000, ban yul lah minta pole 5,000 yul, kelak lang abi sa polo 15,000 yul, padahal le capi ngagi 1,000. Bada saya nangis melihat rumah nis jan. Nangis, mungkin nangis ada aku lur. Saya pas melihat kian apaan, anpah ngalak betoh ngutep kaca sekolahan, centar tebak ya mayu baheke. Eke bah, le anak karo beker pak. Mak ria mulai gila embuk ria engkau mungkin nangis tak gini ngaki tak di pese makmun mancor sekolahan kok pasti beri ya melaki lapola roma roben kok ngalaki rajeng ben lendu perpu roma ropola kok mun minta sepeda fiksen pahe melaki leras ngastete singa jaga teretan cari ngabdina sarang perajunan mangken Kak Dinto ampun letak ngak lambak lebih-lebih setelah adanya peraturan pemerintah nih Kak dilarang memukul nak kana adu lamba abdina teretan ya Allah siapa teti marari ya ongko ne popo benepak popo jak macem remok batareng mon sendiri kan ada nom tai popo ja nom mon lamba kan kon lemak kulaku SD lemah-leman dini ya kon lemak kan to pun mangkat ngaji bila kon lemak te melen tiap dina apa kan itu langsung datang emak pasenan di kanan. Ya imam tak mangkat ngaji jak janda remar ya mata ngaji ya kok. Ya Allah tining emak terus penapa sarong kelambi songko abdina Kak Dinto bogi. Mangkat ya.
temelen abdina iyeret abdina di atas compok ke guru alif abdina kain to dini ngepak kak dinto ngastanin papa degak ke tengah yuki ngilaun ning ranom muni pak aja mate nom Allahumma shalli ala Muhammad muga-muga manfaatah nikah teretan dadi ngastete jaga kapar jajan anak saya nomor telok pun apa jaga kapar jajan nabi ini kapar jajan bini kak dinto jaga teretan sampai kapar jajan bini kak dinto elang aduh cak lani bini embian mangken apa ora tina apa ora para yoyo cak mele capok bini an santiang ko apa ora asli apa ora ngacepek pak ngacepek Allahumma sholli ala Muhammad ngereng tang kireng pongpon bulan molot mangken sambil lalu nih kasi ngoncang tajun ini kan itu judul dua jangan pun keng kelopai abdina judul saya enggak abdina jadi pun molot mang depak mak imtihanan ya sambil lalu molot taya ya pola singgung ge sambil seguni tentang molot taya hubungannya dengan pendidikan pon para bu syaktina muljaki karena cokop sedam enam gelak kadinto saya menghancurkan tatanan budaya bedena upaya-upaya lain yang dihancur napa-napa yang diusahakan dari aja ke kaparjajaan saya telok kaparjana santreh dak guru kaparjajina nak foto dak orang sepo ben kaparjana bini dak kalake kain to jaga pon saterosa sakoni juga kak dinto perlu disentil tentang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenika minangka bekal tangki insyaallah ajunan sajian mantap deka pondok pesantren Miftahul Anwar amin ya robbal saterosa para rabu abdina sarang para ajunan kak dinto aropa aki makhluk Allah luar biasa samangken abdina kapupuan nikmat iman dak Rasulullah ketemu tak pernah ketemu amempe tak pernah amempe menang karena kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kok tanya nom apa cinta re nom tak lepas nang kepilah lope siapa maaf ora kok re maaf bodo lope Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadin to makhluk si mulja teretan dari mulja na are kelahirna juga norok mulja mau najak mulja na bulan si paling mulja kan bulan puasa teretan tapi gara-gara lahir setong Nabi Muhammad mana Nabi akhir zaman maka bulan mulot pah norok mulja alhamdulillah maka dalam peringatan kan gelak beda-beda salawat kan salawat gelak. Nah, kan berarti maulid ya sampai gelar ya. Nah, para Rabu Syabdina Muljaki penting abdina menyampaikan. Setong saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kak dinto sambil lalu mular pas apa tanya. Apa tanya? Dak kak para sahabat mata ikhwani mata altaki ikhwani istaktu ikhwani bilang kok saya ketemu bentang teretan. Bilang kok saya ketemu bentang teretan kok kerong dak ketang teretan telo kali panika. Kak dinto debu kisang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bu ketika dinto para sahabat pada cengak teretan. Ta cengan apa bu? Ma Allah apa Rasulullah ki ngucak kerong dak keteretan kan kok kabiri le teretan. Nah, akhirnya berisi macam kolang katanya. Awalasna ikhwana ya Rasulullah kan abdina kak dinto teretan ajunan. Napa jawab Rasulullah? La bal antum ashabi. Bani bandretang sahabat pera. Pas sejen tampuruan sahabat nih pas tanya. Wa man ikhwanuka ya Rasulullah paserak yang teretan ajunan Rasulullah. Hadis kak dinto mutawatir bahkan setiap bulan Maulid pasti para ulama para kiai madepak nantuga ki hadis kak dinto. Kang kui maimun abdina dak perajunan abdina ngulang hadis kak dinto. Wa man ikhwanuka ya Rasulullah paserak teretan ajunan. Napa jawab Kanjeng Nabi? Ikhwani man lam yaroni wa amanabi. Tang teretan ya Arya orang. Saya tak pernah ketemu ban sengkok, tak pernah muitamuyan ban sengkok, tak pernah cak-cacan bin sengkok, tapi orang je iman dak ke sengkok sebagai utusan Allah. Alhamdulillah. Rakera cek tanya ki pasera kenika. Nah raja jawab cek ngerim dia. Siapa rakera? Wah bengal. Kaulah ego. Macek pidin banyu. Pasera kira ya orang pamuroh ajunan masa ajunan pernah ketemu bi Nabi pernah ketemu ben Nabi
Duma antara ketemu siya ketemu pa amin pe belek kala tak kira. Bari si amin pe ban kanjeng Nabi. Bada. Yo ban pernah yu amin pe yu. Amin pe yu. Nyaut yu marah yu. Si tadang pada tangan ni baba pirak dep kedeban. Amin pe yu. Tak pernah pada bagi sini ku mek yu tak kira tak pernah sekali yu. Le Kak Dinto para Rabu. Maka peringatan Maulid Kak Dinto kemudian menjadi pantas. Parju ke daptina sareng para ajunan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenika teretan. Para Rabu siap tidak mulyaki karena sekak Dinto ampun kabedeuna. Maka peringatan Maulid Nabi Kak Dinto seyogyanya menjadi cara na abek kanggo cinta dak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena cinta na abdina sareng para ajunan Kak Dinto isi tempel sareng Rasulullah. Insyaallah abdina sareng para ajunan Kak Dinto juga nika keronge Rasulullah amar kecintaan abdina dak Rasulullah. Kenapa setempela? Setong saat Rasulullah juga Kak Dinto pernah ajelasaki tentang kiamat. Bekto ajelasaki kiamat ternyata apa beda orang katanya. Mata sa'a ya Rasulullah. Bila kiamat ya Rasulullah? Rasulullah pas jawab, "Ban maknya tanyaan kiamat, fama a'datta laha." Benar apa yang mak tanya kiamat? Apa sanguna? Ternyata orang Kak Dinto jawab, "La, punten abdina tak andi sangopun apa Rasulullah? Inni uhibbuka ya Rasulullah." Perak setonggun abdina cinta da ajunan Rasulullah. Akhirnya Rasulullah pas jawab, "Almar'u ma'aman ahabbah." Saungguna orang ria bekal polong kalaban orang seeka cintai. Alhamdulillah. Lah kenika sifat dalil. Insyaallah cinta na ajunan da Rasulullah. Eston abdina da Rasulullah sareng para ajunan sedaja Kak Dinto bekal teti jalan tatemu ben Rasulullah ben polong sareng Rasulullah. Alhamdulillah. Selain dari Kak Dinto para Rabu. Dalam peringatan Maulid Kak Dinto abdina sareng para ajunan panapa? Dalam rangka kanggo idenin da ahlak Rasulullah. Ahlak Rasulullah Kak Dinto penting. Ahlak Rasulullah sebut dalam saja keterangan bahwa Rasulullah Kak Dinto sabar, Rasulullah Kak Dinto jujur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kak Dinto kenapa? Orang jujur tak pegelan tak ceremetan. Rasulullah Kak Dinto napa? Palakoh. Rasulullah Kak Dinto alakoh teretan. Tong setong akan jeng Nabi saya cetak dadi tepat ala dabdina sareng para ajunan maka tak ada alasan mungku orang kelompok ya kanggo tak alakoh. Oning jak Rasulullah ni kaya, oning ajunan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya pak. Karena Allah Rasulullah, tong setongan Nabi saya tak sareng Allah, lakar bekerja menjadi pengusaha. Umur segemik tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kak Dinto ampun pasif income, manabi bahasa ekonomina. Napa? Pasif income ni kapan apa? Tak usah ala, koh pai kepayan pese datang tibi. Badereng kelompok ngaria. Aduh di mana tak ada, pada tak kasih aku mikir dia kia. Tak bisa bukan. Buktinya yuja Rasulullah kaya, arwah. Dari kaya, kenapa Rasulullah sampai doa, Allahumma ja'alni miskinan. Ya pantas Rasulullah jaring jet kaya. Beliau lebih memilih miskin. Ayo, karena mau namo letongku mayu teroh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bengal doa marah dia. Hah? Mata bengal. Baca yang jet tak usah doa pak, tak seneng kejet lah pada miskin kepira. Ada tak seneng kumik tak seneng kembali. Ya cuma berbicara teretan. Paling punten nama Nabi ajunan Kak Dinto lakar tak bisa doa Allah majali miskinan. Ya paling punten doa ngariya pak. Ya Allah cukup ya Allah tak usah tambah ya Allah. Bekoh Kak Dinto ampun tak usah tambah ya Allah. Sepeda cukup ya Allah tak usah tambah. Beda doa ngariya. Ya tak ada menjadikan tak bengal ya tak tahu kok. Pakun orang ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jujur, Kanjeng Nabi Kak Dinto jujur. Bener boleh. Karena mun kun jujur cuma tak bener salah apa nih Kak? Bak bisa bener yang jujur tak bener beda. Contohnya santre, pakon ben guruna, pakon ngobengin rokok. Rokok Jisamsu, refill gendu 10.000. Obeng paringi seket. Ketika seket diparingaki, pon mangkat oleh rokok. Soson rokok berapa yuk? Mun binian pak tak pernah lopot menurusan PC. Telopolo. Lah ternyata bisa trennya kenapa? Paringaki rokok Kak Dinto kiai rokok soson telopolo kalak Kak Dinto kiai kebeli manisan.
Marah. Jujur nama punten. Bener nama punten. Ya tak bener pah nyaman lak kala ni rekendin siapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon paham ki? Genikan teretan. Rasulullah jujur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka dinto ketika dagang, ayo terutama geng dagang reka birah, sedagang bako, sedagang jukok. Pak jujur Rasulullah bende-bendene kebala. Aduh muni ka dinto dagang sampai depak ke pasar haram ya. Wallahi perkelap. Ora santa sompa nika. Santa mun cara sompa oku nika. Lah Rasulullah punten lebih-lebih dalam kaudian dagang panika. Jak sampai le calian noreng. Mangken nika kadang dagang bako. Teku nyabe tak bisa jak. Bagusan din matayu ki. Padahal karo gun mak le muda. Dibudin lakoh poster seberungan. Ya mun pas 10 bal seposter pahala 10 kilo tretan bil 10 biki tak sekintal. Soruan nemo. Ini mah tarik sih. Allahumma sholli ala Muhammad. Anika para bu mangken kak dinto para bu ya Allah luar biasa ampun ahlak kejujuran panika. Ribari nabdina ya Allah gelok sakit tabu. Anapa? Depak kebis ngawal jual panika, jual jeruk ben jual koran atau kar. Mereka jual jeruk bi koran karwa. Setan tukang jual jeruk. Capolo ibu nembiki manis kak, jeruk kak. Jeruk. Benar-benar ngak mangken. Jak pelor maca koran lebih bagus ngakan jeruk. Nika saya jual jeruk. Rakira saya jual koran tak ngosok nama punten nika. Ngosok bolus tore. Koran. Berita hangat. Telepon orang yang kaberegi mate. Katelo orang nika masuk rumah sakit. Gara-gara ngakan jeruk. Can pikir tak kalah patas. Ari mak bahader mak ngojak nyontoh lah ke Rasulullah mun ngari can pikir. Dua rapal aja pala awal jual lepas ngajri ya beda jero. Lepas alam din tibi di noreng tahu saja kojak ya Allah. Pon ni arah mun ceda mulu dongku sambiria. Toro pas apa ahlak Rasulullah jujur tak le jalian kau. Orang ngak kini ke boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patot mimpin negara, Pak aja mimpin negara. Kurang aja mimpin negara. Mimpin agama. Mimpin raji. Rasulullah mimpin raji na patot, Pak. Ning ajunan siapa napa raji na Rasulullah? Berempah. Saya ngocak sangak jadi langsung ngabini lembek tak sekolah dia. Kota begeng tedung. Raji na Rasulullah benih sangak, Pak. Berempah? 11. Keng sesanga ruan apa? Bekto Rasulullah seda akare sesanga. Berarti sebelum Rasulullah nika bedi seda. Da iya wah. Bareng tedung ya. Rajin Rasulullah kare sesanga bekto Rasulullah seda. Aduh Rasulullah cet kaya jan segala. Patot mimpin raji. Rasulullah bayangkan nih kita lagi. Coba. Rasulullah umur segami kan abdina gelak motor kak ditompon kaya. Oning bekto kekayaan kak dicontoh kekayaan bahwa Rasulullah nih kak abdina motor kaya. Bayangkan mas kabin saos bekto nang ngabin Siti Khadijah oning ngajunan. Napa? Berapa biki? Segami. Tedung raga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bekto kak dinto para rabu. Mas kabina kak dinto dupolo onta. Dupolo auk nih ke bahasa Arab. Onta kak dinto rang larang onta ki aukun kan banyak bahasan onta jamalun, bairun, aukun nih kak. Aukun nih karang larang Sedangkan Pak katia sape karo le bede empe jegir sape le. Sape nih kan pun larang nih kak. Ngerti? Le dupolo onta yu. Ongkuan nih kayu. Kalau dikonversi dalam nilai rupiah, sabon apa? Mas kabina Rasulullah dan Siti Khadijah kak dinto 1,3 miliar. Macam conge budi. Yo.
nang ben Pak. Budiro, you berempa mas kabin lambak ben you. Nangan jak pal ya Allah. You. Berempa mas kabin ben lambak you. Nangan kok. Wow. Marah kok, jangan ada dusta di antara kita you. Mari you. Berempa you, mas kabin lambak you. Siapa lo ibu? Aduh mak endek ban you. Dua paling berdesingan kui syahadat lambak di mas kabin ku. Angkat tukah wajah tukah maktubah takal masuna Marlena binti Markoya bimahri asyhadu alla ilaha illallah. Lo jujur Pak, mana biajunan sapona pelambak mas kabin Pak? Sapolo? Ya Allah, iya tak tahu kok. Sapolo ibu. Aduh mak anda yu mun polan tidak sekemas setong yu tak kasih negumik ya yu lambak 1.000 pirakun yu. Kadang bila tokar karo bini abdina yu lah ngecepek ya yu kan biasa yu cek lereng bini beda nostalgia naking cek leja Pak lereng bini Pak. Aduh ngecepek Pak ngocak Pak menempian nyaman 100.000 pun oleh gula anan oleh teluk aja. Ya mator abdina kalak tai santai ro. Arap lambak ben mata ngocak 5 juta dengan burung jangan goblok. Allahumma sholli ala Muhammad. Bila kau cak merani ke bahagia engki tangki kau. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikah teretan. Rasulullah kaya. Mimpin raji penikah patot. Bahkan ada suasana psikologi kejiwaan. Beda suasana secara pikiran. Kain itu kadang tak masuk akal. Kain itu paham abdina sarang berajunan. Ayo bayangkan ya. Rasulullah kan menikah umur segemi. Raji nih bekto Kak Dinto calon rajina Siti Khadijah umur sana apa? Pak Bolo. Umur Pak Bolo. Ada apa itu? Coba makin tanya, neng. Ibu neng, kau tanya ke Bapak. Pak, Rasulullah kan umur segemi. Lanceng nih kaki. Siti Khadijah Kak Dinto pun Pak Bolo rande. Pertanyaannya makin jak saking ajunan nomor segemi, peta berindan umur Pak Polo, ajunan kesokan, napa hunter jawab pejujur penyareng. Ayo, setuju kesokan, napa tak kesokan? Enda apa enggak? Engki napa huntan? Aduh, beda sing ngocak geng budi, ningku bareng ngegelu ge. Aroah, maaf ora kok. Luar biasa nih kan Rasulullah nih kan. Atau berbalik mungkin Rasulullah pasca Sayyidah Siti Khadijah mungkin napa Joshua umur ampun 50 beliau masih mengawini gadis gadis belia bernama Siti Aisyah. Umur Kak Dinto kisaran sangat sampai 12. Para ulama Kak Dinto ada bahwa beliau dinikahi umur 9 tetapi kompole sarang Rasulullah Kak Dinto umur 12. Sudahlah terlepas dari Kak Dinto. Abdina pirang tanya, yo, cak saking ngebeen yo, umur 12 tahun, ki buru keluar MIU, ibtidak yo. Pas eventa orang laki umur 50, ya, nang gelupa cak pal. Pal dari ya. Marang kok acanya, malah cak rusak berembegan. Engko aja bi iyu ya. Bener Kak. Yo, cak saking ngebeen yo. Pas eventa orang laki umur 50, oben lah yo. Gelur ya mending angkok kan oben ya umur 40 belah oben. Penta lanceng mak lanceng mun masa beda lanceng seket lancong je. Penta reng laki umur seket ajunan umur lagi umur 12 tahun. Jawab pecucur yu. Anda apa enggak yu? Ada dawai budin ja iko. Sambil ngocah bagi buru katon Pak. Tako jo tem ge iko. Allahumma shalli ala Muhammad. Nikah barabu. Ada apa ini? Ternyata napa? Wadhkuru ni'matallah id kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ternyata lambek ring Arab nih kak musuhan Pak. Salah sekuni atokar acarok salang pecer Pak di pedeng tang ting coco cek mate. Akhirnya napa? Bada Rasulullah pas menjadi esto nih kak. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwan. Akhirnya ring Arab nih kak pas ataretan. Ya Rasulullah Rasulullah menjadi contoh seluar biasa nih. Alhamdulillah sekali lagi tepuk tangan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Maulana Muhammad. On, paham nih kaki? Kiki nikah Pak. Ambulah mulai kah?
Terus ada benih parkiran pak. Ya, terus melolo pak. Engkau bah ingat ke parkiran deh bah mau di lamba nih ke beda dewan Pak Darwis Mashar nih kah dari PKB lamba motor penyok pak ancor ngambil betong juta. Iya gara-gara orang parkir jadi ya. Terus ya. Ya ada iya salah antara na apa obi prai tak pada pengertian na. Muncan sopir kan mun obre berhenti, mun prai kan kok kosong. Le sing ngemerang komandu ini kita ngerti. Terus pray jangan. Betul lah ya. Agak ada kok. Bismillah. Aduh. Tahu saya benda lepas beli di apapun acaranya, apapun makanannya, no saku. Hari kiai itu disponsor lah dia punya kiai gila. Salah tak bojar ben no saku dia. Coba kenapa lagi berulah? Parkir, nggih kan? Saya masih can sopir. Prai, Joni santak nih kawa. Tak tahu ibu dina pang tiana listrik karwa. Terus, prai. Begikan kau tuh nak benekting kawa. Mun penceramah kan kau tuh nak benekting ah. Dapat jan, boh. Remah gua, kan kolang ngocak prai, mon prai ri kosong, kan mon sekolahan prai kan ambu toh. Ya Allah, singa mangkana sekolah betepak, terus milik ya ada ngambil betong jutaan nih kebeni kerja pak ungkuan pak, ya toh karena dia remah, muncul lengah aja dia. Secan komando na pray maksud pray rambu kan mon pray ini kan kosong terus mon si bener napa op kan seneka op kan ambu jarang tak acar Inggris lembe beda Inggris kayak matur pray free guru kan baca Inggris kia pray jangan maksud pray ambu iko aduh ya Allah pon apa tidak boleh ada keterangan gelak napa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa Rasulullah SAW patot nih kak. Terakhir, ambu mas. Ada remmer kok puru sati ya ada detik ya ero soro merada. Terus. Amar dulu engki gelak sanon to malam bon. Un gelak bari nom. Jadi ya antara bari malam 10 lah. Kita ke semak kun ke barat katanya. Lagi ke Sumeneb dak timur jauh. Jalan nak atol ngantol dak lao. Tak tahu tiga cak motor bula keri. Dipuji tidak terbang, dihina tidak tumbang. Keri oke. Lo mak gelak apa rengenye pada remar ya. Adu apa orap tina. Bangguan kojok saya telepon. Di mana posisi kiai? Di mana posisi? Saya jeda iya mun penceramah. Laro aja dah pun mau selesai apaan kapiro. Ya roh. Mun ki maglum dat. Di mana posisi kiai? Di mana? Are maren kapiro tepalangi lemak kok ya. Tepalang di sandal pas sabai macir. Wah kalau isebak di sekedong ketemu beli di sedek ya roh. Allahumma shalli ala Muhammad. Para Rabu Sabtina mulyaki tapi tinalah kiai aja dosa sabar. Sekarang mun tak sabar atau karbonare. Para Rabu Sabtina menjagi terakhir. Mangken neka berdua saya pesenah. Neka menjadi terakhir. Di antara dalam kaudian berhubungan bi molot masa pendidikan. Penting abdina mator. Saya pertama hubungan bi pendidikan singa dalam bagus nak foto abdina sarang para ajunan. Abdina sarang para ajunan jak kun lo mololo napa nyoro anak bagus singa le apa benembun bagus kia. Anapa kaju nih pak rancan mentero bagus jet bungkel lo sapa bagus kia ramu apa bener singa guna pantau nyoro bajang jong ming tibin pak guna bercelirbit nega penting anapa sebab bada kalimat ketika linto annasu yata'allamuna bi'uyunihim la bi'adhanihim manusia kak dinto acer kalaban pon apa sih ya bas benih kalaban pon apa sih geding paham. Idza ra'au ad-da'iyata mutabbiqan lima yaqul ta'allamu minhu. Menabi caca ben lako kak dito sesuai biasanya orang kak dito atoro. Mila dari kepanikah teretan imla qalbal mat'u liyaftah laka aqluhu bi bayanik.
Maka posaen nak potoh orang-orang si iya aja kebagus serang abdi nator para ajunan. Kalaben kebagusan abdi nator para ajunan. Supaya napa akal ben pikir supaya ibuka serang Allah Subhanahu wa taala. Bila lalako ben caca kak dinto sami insyaallah panika etorok benoreng. Milana al-qudwatu qabla ad-da'wa wal ihsanu qabla al-bayan. Contoh si bagus kak dinto ko tu bedekada sebelum nak iya cegaki. Kabagusan kak dinto ko tu bedekada sebelum nak terangaki. Paham iki? Mangkana penting Pak. Ben penapa saya parengaki abdina saya parengaki abdina sareng para ajunan sedaja tak kira jauh dari saya kaule. Tahu sarap ngarep benyak muncul kun saya bagi sakoni. Ngerti? Nika sering contoh aki abdina. Tore mangken nika contoh semukles nika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Marah pertanyaan nah, mak bisa norok engkau ya apa ya? Lah ya roh, apa saya bagi tak kira jauh dari saya terima. Ngerti? Ya, mana boleh. Ada contoh nom, tak usah hadis-hadisan. Ada contoh yang masuk akal. Ayo, mari. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladhalin. Ini kan mak norok je kan? Norok je kan? Waladhalin. Amin. Lah artinya apa? Nak kana foto abdina sarang para ajunan pasti lebih atorok pon apa si padeng iya bes daripada si keding kopeng. Ngerti? Sehingga reng sepor ya. Pabedebun tabuna. Pabedebun tabuna. Ajari nak foto nika patepak kulin nang singa padines wah. Orang dinas kak dinto lakar tak nyaman teretan. Anapa? Orang dinas pani kak ijauin tak pate kebuto. Panapa benita tak pate kebuto? Orang dinas kak dinto tak pate eka kancah. Keng eka bo. Aduh mangkana teretan jarang compok. Kurang periksa mana bi kanto. Majadi ben panakan ni compok kanto kerja. Ya Allah keterlaluan je ponten kulo. Majadi na jalan panika. Pahe tajak leber bi panakan. Sret kan kebebo. Ya tole mak tajak di gua. Ala gelaan cai pon abdi nak ye jareng lamatal buji pedenggongan teretan tajak ye ada e pental ye budi yang ni ada ro gerentongan. Matal buji pedenggongan e pental budi ya ada ageran to. Ongkuan ni kak penting singat lah. Orang ahlak reng bagus ahlak ka panika. E kanangunang. Aya ka bagus ongku. Para Rabu sebangan abdi namul jaki. Dalam kau dia abdi nak dito para Rabu. Ahlak kak dito cek penting ah. Jok sampai abdi sareng para ajunan kak dito mengabaikan nilai-nilai ahlak. Karena orang kau nak dito mon orang bagus, orang coba pani kesami pada ikan nangung kuna. Bahkan sampai eka pantun. Pantunan ni kak napa? Kalau nulis ni kak, ibu lagi. Cukup bulus anak berna, cukup benteng sesek pote. Orang bagus tata krama bila panteng majelep ate. Tarik sis. Keng sabali keteretan. Saborana yu. Bila tepak orang si coba ahlak kadika. Makai lambat nika sampai mangken nika kananguna. Nika pantuna. Nika. Rakarana eka bekal tembe. Sakera eka bete tetel pakarana eka bekal labula. Aduh tak tahu na tepak kereng bini ke ambo babe ni kau lo. Kejak ni kau. Kejak berak ya marah je masuk ke ate. Kejak berak ada laku dia biasa nak kuning kebaik kejak napa ni kah? Ya ruwa kun persis ngareng tang petang. Atanya roh. Ke dia hadir kawan kajian. Tiga hadir malam aja. Wah hadir. Beremah.
pengajian na. Bu, jika tahu kalau wan rukun family, berema loco. Pokon kalah rukun nawan family ni, rukun family ni kau kalah. Bu, ke dia mengimtihanan unjeng boleh gini kau, lawan loco. Ya bersih singaring tang betang. Tanya aki, apa sena? Ku tahu bula, pokon loco. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nega teretan. Kenika sih penting untuk pendidikan. Berarti kenapa bagus contoh panika kau tuh berdekade sabeluna ya jagaki kabagusan kau tuh berdekade sabeluna terang. Bila caca ben laku tak sami Pak. Insyaallah nih kecet saya torok saya padeng Pak. Tore nika. Anika gelu. Nika pakai tas tanah gelu Pak. Tore sanika kepi. Tore nika. Soro serang unjeng ke ulam bian nika. Pas nih kecet mengunjung gula nika. Mak beda pidatuan dari ke imam, mak tak pada bengkai lain. Beda eba nih kok. Ya jadi iya mengunjung kok. Soro sabar lah. Lah unjung boleh menurut tak ada iya. Yo, kakorap kamu ayo bareng. Yo beda ya boleh Pak. Kakorap kamu Pak. Angak Pak. Angak ho. Terus beda yo. Terus yo. Aro ndak remar mah tak norok ngaji ya pada remar wah. Bemarah. Kiai na bade dina la tak torok mulai boleh bentak berak guna kentok berak. Marah ya bas ya bade yo. Torok abas ben ikuti apa yang saya arahkan. Yo angkat ke atas. Ban yu boleh yu. Yo korap baki kamu ah. Yo sabak kamu ah. Sabak KPP. Mak bakun kamu ben. Ada apa marah? Bane, ada apa? Ya contohna norok KPP. Masuk norok kamu? Lapa kelarin sing ngocak bila caca ben lakoh pakun sik torok jangan ngerti? Abdina kan makon gila. Ayo sahabat kamu ah. Karena laku abdina kamu ah, abjunan norok kamu ah. Abdina mator ketika itu. Ayo sahabat KPP, ajunan pakuna torok laku abdina kamu. Anapa? Pakelar sing ngocak bagus keng sinyoro tak bagus tak kira torok aja. Tepuk tangan begitulah lo sekali-kali. Kenika pendidikan teretan. Ngerti? Pak kuat apa-apa nyoro anak tibi, tapi cetak bojeng. Siapa bojeng ngecong? Pirak lebar bidayaan. Ya ada tak bisa. Ngerti? Nah, siapa paling penting Kak Dinto Prabu. Jadi beri contoh siapa? Sebagus. Kemudian si nomor 2 pesan abdina si nomor 2 Kak Dinto berhubungan bi maulid. Ajunan sedaja terus tetiring ceja, jelas. Ajunan terus tetiring ceja. Terus tetia sampurna. Beceratunya akhirat. Pada makai senaku umek pada kia. Keng napa? Nikah beda posapos dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaban peringatan Maulid Haflatul Imtihan juga nikah dinto, maka abdina ngajak dak para ajunan cek pegek mau salawat. Salawat tausa siang lanceng tausa naria sallallahu alaihi Muhammad bi. Nikah beda dabu teretan. Ya, torok mentoro becirangku. Dabuna Rasulullah man shalla alayya alfa marrah fi kulli lailatin fi kulli yaumin wa lailah lam yamut hatta yubashsharu bil jannah. Siapa-siapa saya salawat kangko saya bukale sehari semalam maka orang ini tak kira mati sampai papadeng tempat di surga. Amin. Sanggup maca selawat 1000. Aduh, ducan siapa? Iya sekali lagi putar. Oh pada lengak-lengik naik ando ngitat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Asada ka onta ya Allah onta angin. Ki contoh kan, contoh. Ajunan naik kajuan, dapat atas angin raja. Udah nih kak. Kan pasti ya Allah pokok peselamatnya asal ka onta ya Allah, onta. Kababa nih kau baba napa? Sape ya Allah, sape. Dapat kababa boleh nih kak. Mbi pokok selamat ya Allah doh. Mbi ya Allah. Kababan boleh sekuni. Ajam ya Allah. Dapat kabungkel. Telur ya Allah. Ming dapat kababa mancok. Duit di ilanja engkau beningking nongkeng enja engkau bercaja keng kun mun sekala buto wa aroda pun ke muslim bilam odu mun ki nyabi sembian saibuh iko mana bita lempes kan jadi ki mila lober lang ben bistas bin jat Allahumma shalli ala Muhammad marah-marah patorona bailah mun tak sanggup saibuh bedah semaben nek ada benar Rasulullah man shalla alayya fi kulli yaumin mi'ata marrah fi kulli yaumin wa laila mi'ata marrah qadallahu jami' hajatihi 30 minha li dunya wa 70 minha li akhirati.
Siapa-siapa orang yang saya maca selawat ke sengkok, berapa? 100 kali sehari semalam, 100 nom. Dupah locot bibir gun maca selawat jadi ya. Sallallahu alaihi Muhammad pangal toki ginde ya. 100 kali. Napa jan? Debuna Rasulullah, maka Allah bakal ngabuli hajat ajunan. Satu ajunan 100%. Keng 30% yang begitunya, 70% yang begini akhirat. Allah. Sanggup 100? Tak percaya keton kok ya. Sibuk tak bisa. 100 siap. Ya, mertelok ya ambu bah. Mun rezeki tak berboleh, mun kina berboleh tak langkong nyari tampar du depa, nyari sumur mate. Mun tak nemu nyari kajuan raja nih kak, atau nyari nyak gas sekilu boy. Napa? Seliter inom. Sartelu geng lah. Hari terakhir ya, terakhir dari Jabun Rasulullah tentang sholawat nih kak. Napa? Mun rezeki tolak boleh nom. Mun si dua ji kok miking lecek saran letak ada pelah. Du mun 100 geng sartelu. Benar nom 100 nom. Insya Allah 100% diterima. Kipon, nika volume terbawar ya. Jadi tolak boleh. Napa jepon? Sebelumnya Rasulullah saya ternyata 4 malaikatnya bisda Rasulullah. Saya rakat dinto malaikat mutasarrifun. Situngnya mana malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Seempat malaikat kak dinto ajawab ke Rasulullah atas pertanyaan Rasulullah. Rasulullah kak dinto kan mular. Siapa sih ganto aman li ummati min ba'di siapa ya aja ganti yang kok rekok mun pahmate mikir tentang umat sidung ketonduri lah kepiur yang kelopek ya. Akhirnya apa malaikat Jibril Rabu pampak nih kah. Debuna malaikat Jibril ya Muhammad tahu sasus samat terhadap umatmu saya kenceng mau sholawat. Ada saya kenceng lah berarti tak tong mitong ya. Mau saya budu ibu tolo ibu pokok jek tak sekali bunyi. Saya budi pokok lah kenceng mau selawat. Anak pejabon debuna malaikat Jibril terhadap umatmu ya Rasulullah. Saya kenceng mau selawat abdina janji. Ku laku bila umat ajunan lebet nang ekatetian nang era mahsyar. Abdina si bekal nuntona orang kak dintonut judak surga. Alhamdulillah. Marah tak kenceng dari mau selawat. Ada si malaikat Jibril. Si malaikat Mikail lain boleh. Ya Rasulullah atas umatmu terhadap umatmu saya kenceng mau salawat abdina janjia kulaku umat ajunan kak dinto saya raja tusa abdina anyo ona kia sapora de ka umat ajunan abdina sujud de ka Allah deui abdina tak yangka agak dinto kecuali Allah nyapora de umat ajunan. Alhamdulillah dudak remeh tak seneng orang kelompok ke selawat ya sapora mula malaikat Mikail sa doa teritan cernak dia. Saya nomor telok, mangkan jadi tolak boleh dia marah. Mun saya buji tak apa making lejet sar delu. Saya nomor telok, engki kak dinto malaikat sera Jibril, Mikail, Israfil. Malaikat Israfil ada bu matur dak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah atas umatmu saya kenceng mau selawat abdina janjia. Napa? Manabi umat ajunan ku laku pelkak nang arah mahsyar abdina janji abdina sengi be aing abek ta aing kang ku ieu nomaki da umat ajunan. Alhamdulillah. Terakhir nih kenapa? Malaikat Izra senomor 4 terhadap umatmu ampian oning Pak ajunan ngakeli napa tugas malaikat Israil apa? Pencabut nyawa sidak di ruah nyabut dabuna malaikat Israel ya Rasulullah terhadap umat ajunan saya kenceng mau salawat abdina janji ke ajunan maka abdina tak bekal nyabut rona nyabana umat ajunan kecuali abdina nyabut pasamia pakati abdina nyabut rona para nabi dan para rasul ion lawan sareng abdina ya Rasulullah. Alhamdulillah. Arya jak kita berpoleh rekring kelompok tak langkong. Palebur mau salawat. Alhamdulillah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Bermalak gelak ya. Lala solah. Kalangkong atas saja kehatian para anjunan cokop kan gak dintoh. Muka-muka manfaatah. Gelak mulap tina kerja. Mulai gelak kak itu akan ada abdina tak maksudnya ke ajunan abdina tak maksud ke angkui wamatua satu aja saya dapat abdina nokel dari guru becek bagus moni dari Allah salah lopot dari budun abdina pakai bertanggung jawab ya jun Allah abdina bakal sapa sarang Allah
muga-muga hisab abdina hisab ajune pada mengancam Allah Subhanahu wa taala. Matur sekelangkong, afwan wa syukron, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Wallahu ya'lamu kha'inatal ayun wa ma tufi sudur wa huwa ya'khudhu fi aidina bima fihi salahul islam wal muslimin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.